Huriani tuhata, tapukama parminggota di bagasan sadarion, taparade maroha do pikrata, martangiang nahohom mahita di bagasan rohat tabe. Marende mahita sian bukuende 587 ayat sada sahat tu dua. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Endehon hamuma debata, puji hamuma goarna, palendes hamuma dalan di ibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do guarna, jala marlopolo mahamu di jolona, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor mamatami, asah tandahami hatuon nami nasian hoi, pergogoy mahami marhite-hite hatam, padao masian hami nasapoda nalipe, sa ito gihon mahami diak kadalanmu, asah tandahami ho, hangulon nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan nami, Yesus Kristus anakmi. Amin.
patik ni debata di mingguta sadarion, ima sian patik paupaton dohot lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, di naunomari ma ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo di nasadari, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisi ni hutan ni halak pe na mangebati hutam. Ai di naunomari do di topa di bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi, maradian do ibana di ari papituhoni, di bahen ido umbahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni ondo, ikon diha bihari rohatta di bata, jala ikon holong rohatta di bana, asa unang tois rohatta diajar na di sian hata ni debata, ikon badiado hita di debata di rohatta, jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon, songoni masahana, atong rap mangidogogo mahita tuwadopan ni debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon nahombar tu patik mi. Amen. Tatopo tima dosat tanagudangi tuwadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala nabonar, parasi jala prataluk ni roha, jala na basar doho, say marpangulahi maha roham midahami, dibaheni say sesa masudedo sanami, dang adong nahu pangasahon hami dukon ni asi ni roham, hatigoran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom, dibaheni pasonang jalapuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mahata baga-baga ni debata taringo tu hasisaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jahoba, nunga diar sahiho ahu marhite sen akka dosam, jala nunga dilojaiho ahu marhite sian akka hajatonmu, ahu tutu, ahu sandiri manalesei akka pangalosim, ala ni hadiryoku, jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam, hasangapon madidebata na diginjang. Amin.
epistel di mingguta sadarion nanienet si Lukas 3 ayat 7 saha tu 17 tajahama margati soring. Asa di dogma tu natorob narop pandidihon dirina tu ibana. Hamu anak niulog. Isedo na mangajari hamu pasidikon rimas narosogot. Ay nungga pola ape take tu daling ni akahau. Ope sitabaon do nasa hau na somar parbuehon na dinggan jala sidabunokon tu api. Jadi dia lusi manasida. Namar 2 baju dilehom matu naso adong bajuna. Jala na upeop si panganon songonima dibahen. Rodo nang aka si jalobeo padidiho dirina aka didokma guru dia si bahenon nami. Gabe didokma tu nasida. Unang ma buat hamu lobi sian na niaturhon tu hamu. Dohot ma aka soldadu manukun ibana. Ya hami dia masih bahenon nami. Jadi dia lusi ma, unang masuswai, unang madobo hamu halak, hasabapon hamu ma gaji muna. Managam-nagam do bangsoy, diripu be di bagasa rohana taringot tu si Johannes, atik beha Kristusi ibana. Gabe dia lusi si Johannes manasida saluhutna. Ahu do tutu madidihon hamu dohot aik, alay na romag nagumogo siya nahu. Nahurang tama doahu makakari tali ni sipatuna didihon nido tuhamu to di parbadia dohot api. Di tangan na do purpuron pasyaton nama pardigyan na papungon na do emena tu sopona alay tutungon na do urak kami tu api na soramitop imasahat na martua do akan na tumangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amen. Tenang mendayu di dalam
saha tindakon maha poroseotai, songon na hinatindakon di dongata saha poroseaon, di sandok portibion, rak mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano, ahu porsea di Yesus Kristus, anak nini debata Jehovah na sasadai, ima na titumbuhon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi parbadia andorang sohabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanoturu dung ditanom, na mulak mangulu diari patuluhon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai, pargugo na soh tu dosani, disima ibana pai mamulak sogok tu tanoon, mangumihi alat na mangulu dohot na mate. Ahu porsea di tondi parbadia, jala dong sada huria na badia, huria hato panihala Kristen akan na badia, doho dia sesani dosa, doho dia taina mandok, mulak mangulu sogot daging dihalak naung mate, doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tapi kema titing di huriata di bagasan samingguon. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Advent Patuluhun, 12 Desember 2021. Topik Minggu, Marlas ni Rohama, di tengah-tengah tadu dia masa. Napas dulu, Padidion Nabadia, doh naik sili khusus. Padidion Nabadia, doh naik sili, manang makasidakon haporseaun, tu opat ruas, nama godang nek pasupau di hari Minggu sadarion 12 Desember 2021 di permingguan pukul 10 WIB. 2. Natal 2021. A. Jadwal ibadah Natal dan Tahun Baru 2022. Bui mata jaha di warta jemaat nadong di kita. B. Papung pelian tujulu. Lao mendukung akka haperluan tu perayaan Natal 2021 do Tahun Baru 2022. Naik patupa papung pelian tujulu ima di hari Minggu sadarion tanggal 10 Desember dohot 10 Desember 2021. Luksidung jamita. Tapasahak ma peliani di bagasan las niroha. Tolu dewan-dewan. Tolu sada. Dewan Kolonia 07 sada-sada seksi Parupuan. Natal Parupuan HKBP Pasar Minggu neng di Patu Padi hari tanggal Rabu 22 Desember 2021. Waktu pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Inganan di gedung gereja HKBP Pasar Minggu. Jalan Musa disiarkan secara live streaming lain YouTube nadong di warta jemaat. Nang di patupa, snack, kopi, teh. Ada orang so dimulai acara Natal. Ima pukul 10 1:30 WIB. Luksiduk titingon tapi gima sosialisasi Natal siang hari Ibu Parupuan HKBP Pasar Minggu berbentuk video. 07 ada 2 seksi remaja dan Naposubulung. Remaja doh Naposubulung HKBP Pasar Minggu naik patu pahon Natal bertajuk LOJIN atau Love of God Never Fails. Doh tema ima cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Di 1 Petrus ada ayat 22. Subtema ima kiranya remaja dan Naposubulung HKBP Pasar Minggu hidup penuh dengan kasih Kristus dan semangat baru untuk mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus melalui pemulihan hubungan antar sesama di bahasa new normal. Nanaing di Patupa di hari Jumat
17 Desember 2021. Inganan di gereja HKBP Pasar Minggu. Waktu 10 WIB sampai selesai. Bidang hidup, tusuli remaja doho na posubulung. Asa Roma madohoti Natali secara langsung di gereja, manang secara online live streaming. Informasi lebih lanjut boleh menghubungi Tasia Huta Barat dohot Renhat Tobing. Nomor HP adong di warta jemaat. Duk sidung titingon, sebagai sosialisasi sian panitia. 04 nomor bagas, 04 sadang titik perjolo. Naeng majalo pasu-pasu perbagas semua. Daniel Simalukalit. Anak Niamata, Hotlas Simalukalit. Tubuh Ninata, Helde Boru Sumayang. Alamat di Jalan RM KB 2. RT 01 RW 04 Ciganjur, Jakarta. Ruas ni GKPI Jemaat Pagar Beringin Resort Sipoholon Sada di wilayah Silindung. Dohot Orwana Dr. Sondang Elizabeth Buru Bakara. Buru Niamata Kapten Marulum Bakara Nahinan. Tubuh Ninata Dortiana Buru Raja Guguk. Alamat di Jalan Kelapa 3, nomor 10 Sia, RT 04 RW 03 Jakarta, masuk di wilayah Sapultolu. Ruas ni HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Masuk-masukan pasu-paun di hari Selasa, 21 Desember 2021, Februari 2021, pukul Sia WIB di GKPI Perumnas Pagar Beringin Sipoholon Tarutung, Sumatera Utara. Di pasu-pasu tuatama Sakap Perdongasari Peoni Nasida. 05 Ruas nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan. Sude Parhalado Nigurata KB Pasar Minggu. Pasahaton selamat ulang tahun. Kelahiran dohot ulang tahun pernikahan dihamu Sude Ruas Nigurata. Gowar-gowar ruas nama ulang tahun di Bagasan Saminggon mulai siap tanggal 12 Desember 2021 saat tanggal 10 Desember 2021 bui masa jaha di warta jemaat nadong di hita. Hata di debata nama ulang tahun ima. Orang benar akan bertunas seperti pohon korma. Akan tumbuh subur seperti pohon aras di Libanon. Mereka yang ditanam di bait Tuhan akan bertunas di pelataran Allah kita di Mazmur 32 ayat 10 dot 15. Titing naso jenahon dot parepengon ni huriatta boy mata jahat titing naong di paradi huriatta. So lima titing di hita di Bagasa Samenggon. Sonari partikinon di pasal di lembah partikinon tu seksi perempuan udut ni tu panitia seksi remaja. Yang saya hormati, Amang Pendeta Adventus Tambun, Amang Inang Parhalado, Amang dan Inang Jemaat, serta rekan-rekan remaja dan Aposubulung yang beribadah secara live streaming maupun dalam gereja. Puji syukur kepada Tuhan Yesus, karena berkatnya kita dapat mengikuti ibadah hari ini. Perkenalkan, saya Arthur Huta Barat, selaku Ketua Natal Remaja dan Aposubulung HKBP Pasar Minggu tahun 2021. Amang Inang izin untuk menginformasikan terkait acara Natal Remaja dan Aposubulung HKBP 2021. Amang dan Inang serta rekan-rekan sekalian, seperti kita rasakan sudah hampir 2 tahun pandemi terus berlangsung yang tentunya berdampak bagi aktivitas kita. Kami khususnya remaja dan Aposubulung, terutama dari segi pelayanan kami berdampak yang biasanya secara tatap muka sekarang harus secara daring. Hal tersebut berdampak menjadi renggangnya hubungan sesama Naposo dan remaja, dan seakan-akan pelayanan kami menjadi redup. Oleh karena itu, di tengah-tengah momen Natal yang bertepatan dengan new normal ini,
kami melihat dapat kita manfaatkan untuk memaknai dan merayakan hari kelahiran Tuhan Yesus yang kami harapkan semangat tersebut dapat terus tumbuh untuk melayani ke depannya. Oleh karena itu, kami, remaja dan Naposo HKBP Pasar Minggu mengadakan Natal yang bertajuk Love of God Never Fails dengan tema Cinta Kasih Kristus yang Menggerakkan Persaudaraan yang diambil dari 1 Petrus 1 ayat 22. Adapun acara tersebut terdiri dari 2 acara besar, yang pertama adalah ibadah dan yang kedua adalah acara perayaan. Ibadah dan perayaan tersebut akan dilaksanakan pada hari Jumat 17 Desember 2021 bertempat di gereja HKBP Pasar Minggu pukul 18 WIB sampai dengan selesai. Kami mengundang seluruh rekan-rekan remaja dan Aposo Bulung HKBP Pasar Minggu serta orang tua untuk turut bersukacita bersama-sama baik secara langsung maupun secara live streaming. Untuk informasi lebih lanjut dapat menghubungi kontak yang sudah tertera pada warta jemaat yaitu Tasya Huta Barat dan Reinhard Tobing. Akhir kata, saya memohon maaf jika terdapat salah perkataan selama saya menyampaikan tadi. Horas. Suasana Natal tahun ini terasa berbeda dibandingkan tahun-tahun sebelumnya. Hal ini dikarenakan pandemi COVID-19 yang belum mereda. Meski demikian, kondisi ini tak menyurutkan semangat seksi perempuan HKBP Pasar Minggu untuk menyambut kelahiran Sang Juru Selamat. Natal bukan hanya sebuah perayaan biasa, tetapi lebih dari itu. Hari Natal adalah hari yang istimewa dan penuh makna. Karena kita diingatkan akan kasih Tuhan yang besar bagi kita. Yesus memberikan damai sejahtera bagi manusia. Melalui Natal ini, marilah kita lebih lagi menebarkan kasih kepada sesama. Milikilah sikap rendah hati dan hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang. Untuk itu, mari bersama-sama bergabung dalam sukacita Natal seksi perempuan HKBP Pasar Minggu. Hari Rabu, tanggal 22 Desember 2021, pukul 5 sore, berlangsung di gedung gereja HKBP Pasar Minggu dan ditayangkan secara live streaming di kanal YouTube HKBP Pasar Minggu. Sukacita Natal perempuan HKBP Pasar Minggu yang dirangkai dengan perayaan Hari Ibu dengan tema Cinta Kasih Kristus yang Menggerakkan Persaudaraan. 1 Petrus 1 ayat 22. Subtema Natal kita, kiranya damai Natal dapat mempersatukan perempuan HKBP Pasar Minggu dalam kasih persaudaraan, sehingga tetap mampu saling menopang dan bersyukur di tengah badai pandemi COVID-19. Perempuan harus bangkit, perempuan harus menjadi berkat. Selamat menyambut Natal, selamat Hari Ibu, Tuhan Yesus memberkati. Marinde Mahita Hut Papungupelian Kantong Sada 2 Dohot Tolu.
Martanya kita. Dame na sumurung siya saluhu naroha, ima na maramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Oras jala selamat adpenmah dihamu amanami dot inanami nang songoni akadongan sahoporsiaon na mangyuton parminggota di apalatikyon marhite-hite live streaming nang marhite-hite di bagasan joron. Alani damang dot deinang di minggu adpen na batuluhon di pakulingi hata ditu hata duhita. Ima natak surat sian panurang syafanya bidutolu mamukamai sian ayat 14 rodi ayat 20 tapayutihut ma di bagasan rata sokonom ma di dok hata di debata Maria maho ale borusion marlopolok maho ale Israel marlas niroha maho jala marlopolok sian nasaroham ale boru Jerusalem nunga diusat jahuba uhumna tuho nunga disiapon musum ai jahuba raja ni Israel do di tonga-tongami dang be idaumu hinamago diari nasasadai dohonon ni halak ma tu Jerusalem unako mabiar ale Sion unang paleduk tangamu ai Jahoba debatam do di tonga-tongami ulu balang sileu tua do ibana
marlas ni roha situtu ibana bidaho ohom ibana di bagasan haholongan ni rohana marulupolop ibana mardongan puji-pujian midaho halak nagodok roha akan naholang sia luhutani papungoku do marharwa sia kodo nasida aka nanidodonan ni haurahan nasailau idama marlulu maau ditiki nasasadai dopak sude aka namarupao pabamulokku ma halak namekat jala papungoku halak na pidabali jala bahenoku nasida gabe puji-pujian jala marbarita di saluhut tano haurahan nasida na sailaun ditiki nasasadai ditogihoku mahamu mulak tu tanomu laos papungoku mahamu disi ai bahenoku mahamu marbarita jalagabe hamuliaon di tonga-tonga ni salut aka bangso di tanoon ia dung hupaulak akan na terbuang siak kamu tujolo ni adopan muna nenna Jehovah ido sahana damang do dainang nang songoni akadongang sahaborsion nunga sahatita di apalatikyon di minggu apen na patuluhon ima di minggu pangaradion ni dirita laho manomunomu hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus ima na parjulo tarlubobi ma di minggu apen di tonga-tonga naong pinatomu-tomu di tonga-tonga ni nguluta dada hola pinarade laho manomunomu hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus alai dohot do amang do tamuinang nang saluna hita na pungudison ima pangaradio dirita laho manomunomu harona na padua halion alani damang do dainang dipakulingi hatani tuata dia palatikon didok do hatana tuita asa marlas ni roha mahamu marlas ni roha mahamu buasa di dok tu hita marlas ni roha ala di tonga-tongata do debata ido di dok tu hita dia palatikon ala ni hamu kadongan saborsiao di bagasan Yesus Kristus di dok dia palatikon marolopolop mahamu jala marlas ni roha mahamu ima didok ditubukta di ayat 10 paton jala di parpudinei adonggo tanda siru wasa didok adong tanda siru disi lapatanna damang dok deinang tanda ima napataridon ima pajowon asa marlas ni roha asa marlupoluk Omma jauh-jauh asa merlupolop, jauh-jauh asa marlas ni roha, di jauh bangsoi merlupolop, di jauh hita marlas ni roha, jala di togiok kita, asa totok kita di bagasan marlas ni roha. Alai damang dok de inak totua teh, molo di dok hita marlas ni roha, totu adong suku-suku tamate. Pasti molo didok hatani tu hatta dia palatikyon marlas ni roha mamu marlo pulo suku-suku tu kita buasa pola di togio kita marlas ni roha suku maju hita mang dot tak minang marite nang tajah turbuki ado nama baik kita asa di togio di jauh asa marlas ni roha hita damang dot nenang aidang na otomatis amang do tamunag ikko marlas ni roha hita molo jupang di hita parsaulion itu tahe molo jupang hita amang do tamunag parsaulion pasti ikon otomatis dia teh marlas ni roha teh itu dah contoh nama
Jepang kita dohonon danakta dohonon akka cita-citana pasti otomatis marlas ni rohai. Jepang kita dohonon damang dok denang hasil nanilo di tangata marparbue nahuli marparbue na denggan jala parbue nai lubi siap pikirata pasti nggak otomatis si dohonon bohita marlas ni roha. Lai emang dok tay menang di nguluta dia palatikon adong do halak nunga taruli las niroa alai dang las rohana nunga taruli nasida di las niroa na pinasat na pinatomu ni debata alai dang adong las nirohana alai adong do dihita tahe songoni mungkin rate hamang do taminang do masyak kita songoni teh pasti do molo nunga teruli hita jepak kita akka parbuena ni lejalahan hita na pinagam hita Jepang pasti do malas ni orang. Alani dia mau kadamang do dainang di bagasan Kristus seharusnya ni anak dia. Molo adong pasaulion to nunga adong di si las ni roha. Otomatis deh. Molo nunga adong di si persaulion di dok di si pasti nunga otomatis secara spontanitas nunga mengalir las ni rohai. Alai kenyataan na songon na hudok kami adong do dongan dak songoni adong do dongan saya di dok ikut saya di togihon ikut saya di babai di dok ikut saya di memei songon danak di tiki na mga leon nati. So kamu kainang ati tiki poso-poso hami. Sape songon na julo ati molo na julo dohonon dangadong lope dohonon sipata adong ko niyan ati. Ima takari di lubang-lubangi mau te otik ati. Ima ni piring idahani ima ibaan butini asa gabi bubur ati. Alay dung iba bubur sa iolo do akamu kaina ati. Iba kamu tu pangamuna butini. Baru dungi pemasuk kamu tu pamangan nami. Anong gusto ko ni? Ikot di bebe. Asa barlas di roa. Abeng, nga Jepang ibana. Nga di jolona. Jalan nga di tiup imana. Gomos las di roai. Ala ikot di bebe. Ikot di paingot. Harun nga maos di dok. May dok ibana. Say matuwa solo. Nga las di roa. Isara na mamang dot taminang. Di dok ma. Jong-jong mahita sa luna na. Ulo na jong-jong. Isa na mauseng dia mo kadongan. Didok museng. Tebutangan mo hita. Si pata dohonon bakol do tangata tebutangan. Mekel maju hita. Mekel maju amang. Mekel maju inang. Nanggo apala sahali. Nanggo apala sa tokin. Ninadongan nai. Turu amaron. Tui naon. Tong doha muring boy nai. Tong do muring boy nai. Jalalas na ulo do sulpak mangalusi ate. Ulo do gabi sulpak mangalusi. Ahama. Ay dok ma habak semua. Lobokku dulu lobokku. Nina museng mamandok ate. Epitor sugu ma rohani bete. Moli dok song depeng dinggen ni rohani baru. Emikkel joy nang jo. Asa bagak ko werengin na. Apalah satu kipe seditik ningon. Alay apa tosulpe idokon. Bak semua. Lomokku do lomokku. Babaku do babaku dah. Mekelu do kelu. Ina kate. Ulu si pata songoni sonare te. Itu tayo memang do taminang. Ido bahen si pata hita atar maul mapaingot to nakadongan. Mangalio dong pu de hita. Mebiru hita sonare. Alania omma hamon nate. Hak ajasi manusia. Balomokku do lomokku. Ulamu. Itu teh. Itu. Alani damang do inang di bagasan Kristus. Molo saya ikut aja kon nama las di roha. Dakta kamu na adong go masalah di sini. Molo saya adong go ama. Molo saya adong do ina. Molo saya adong go na poso bulung na remaja. Saya ikut ajak-ajakon itu guyon dan sida marlas di roa. Nah adong masalah nih. Pasti adong masalah nak. Itu teh ada yang mangkado tahu minang. Pasti teh manak salah doa usi. Ilo.
Ngadong do masalahna. Manang dalam gogo, manang dalam mago spontanitas di mana di hita colma dan ngadong be ekspresi rupani. Jadi apa-apa mulu saya di Togion manang diajak, contohnya menakin di rokok kami tepuk tangan IP ikon di Togion, contohnya songon kami perjamida sipata do mul kami perjamida saya sipatai doko kami ada amin amin indah saya ikon di saya itu gihon don damang do taminang dungi asa dia lusi apeng seharusnya dia namang do taminang mulu nunga dapat rohana ikut pitor dohono tama puji Tuhan mulu nunga dapat di rohata dian mau lihat Tuhan Ido molo parbue ima spontanisasi ta molo didokon namarlas ni orang. Alali damang dot denang jala pangalahon lastar buat-buat don amang dot tamuinang dan songone akka da dongan sapor siaon taringo tu nama silo leon nate. Omma salaladi dia mau kadongan taringo tu nama silo nungalam so adong be spontanitas nita sipata ikon tatudung nama ate asa masilo leon au ilalai sipata songoni nama hami akapadido itu teh asa masilo leo tuye bajo mangjo naung pogarta nang patau rehonon iko songoni nama apeng moloro ni kita mamer du gerijon moloro wering pitor spontasi ta sogot ko leon alani damang dot deh lagi bang, ada kasarna, donon dami mah, ikut paksaan rupani laho masih lelon. Gebe sipata di dok ma, daktar jua hamudin nama. Ujungna ditiki hami dohonon ikut paksaan manang gitu dong. Ini kamu ngamang padita nami, daktar jua deh, mulu dunga hamumat calo inna. Ujungna songni nama alusna. Alani damang dot denang jadi akhirnya akka amang dot taminang akan nadileh di olo do gabe akan nasortar jua be di leon molo nungga di kondito dong do manang dipaksa omma akan nalileon nai akan nasortar jua be itu dah molo rohami akan padita do hono soni isarana lao majalo pangrupion tu tonga-tongan ya program di uriata daktar jua be itu teh itu akan nasotar jua be. Alai molo boy nian ate akamang do tamuinang unang masongon ya teh. Iko sian ias ni rohata do. Ikon ojar ni las ni rohata maakasi leoni. Ai songoni do na tersurat di 2 Korintus sia ayat 7 di dok ganup na ni ojar ni rohama. Unang masian akamur manang sian nasotar jua. Galuk ma nasian no jarni roha unang sian buruk ni roha manang didok sian nasatar jua dia muka amang do taminang nasoni akadonga sapor siam sonari buasa hita di Togion malas ni roha dapat lagi di jamat ta sonario nate ngolo isokon tu hamu amang do taminang nakana poso bulung wah las do hamu na usuku majo tuamu alusiamu majo amang buah las do hamuna di tiki jamat tasonario las do hamuna amang do tamina oma suku-suku kan lagi di jamut tahun nanti oma amang buasa di Tokyo marlas di waita boy sajora alani keadaan di sekitar ta lapananna keadaan di sekitar itu lebih banyak lebih membuat dia lebih gerah, lebih kecewa, lebih sedih ketimbang bersuka cita. Alani sekitar nihita, ngurang masa mabak kita olo say tumatangis mai, say dohono marukil hita, say donok memusik say burik bohita mabahen, ujung nah magoma las niwai. Molo tapadomu do museng di situasi bangsoi di hatiai atik buhado alani situasi do hamolon dan dia dupa ni nasida mabai nasida kehilangan sukacita
pasti do ate mangate olo do magolas ni rohata alani kiadata ido tahe ido bahen saya sipata hami akapadita parjamita molo ditiki marjamita ditiki na pangapulion sipata tarbaolo dohonon disi sipata pinadao do malas ni roha mamu amang do taminang ina pinadao di alana itu nakido ko kami alana mungkin alani situasi ta alani hamon na masa di tonga-tonga di guluta itu mabak kita kehilangan sukacita bui sajodo ate amang do taminang mate aka amang do taminang nang pesai di dok marulu-polo pamu marlas di rohamu saya ditama alai dang bui nasida spontanitas marlas di roha ai nungga ubelga di dok rohana di nasida ima si taono nih ai ngobelga si taono nih siana sian las ni roha na pinarasa ni debata di tonga-tonga ni nguluna langsung dia peta doko dia mang sampai dohono magumo pamangat tahun tadok tu nasida bado amang marlas ni roha maju alai ngobelga si taono da di lupa ni dah semung kibbe dang kibbe alani dia mu amang dota winang saborsia di bagas Kristus manang alani ya pe amang dota winang manang alani dohonon ahurang dengga kita di pakarejuan manang alani di PHK kita sian pakarejuata alani dohonon alani kita marsirang dot akan nani holakta marhite hamatean mang dia pe amang na pasti marhite turpukon di togio baksoi nu kita marhite turpukon asa malas ni roa jala marolo polo itu tidak ada akibatnya di rokok manang pedohonon atar maul hamu mangalaka manang dohono saya tu matangis samu manang dia pe nah pasti di yo turbukodo kita di minggu apen na patuluhon asa marlupulu asa marlas diwa sonari suku-sukun ado siolo potota unang saya makatai marlas diwa hita unang saya marlupulu tarokon alai dak tau tu si asio lupota ede emang asia lasota unang gawe sipata songon upasani halak batak eme namasa diga rusa ina masa ima di baulula ai sei boto ana masai alai alana ina masa be baulula una ke songni alai ko takas tu hita mang do taminang ado silas derwata ado siolo potota ai sotung kita halak Kristen ikut takas tu songon halak na proseta ido ditubukon mari dia terpukul di dokon ado siolo pot di bangsoi dia masih alasan nasida tu molo di dok marulupulu pamu marlas ni rohamu na perculu di dok do patut do nasida marulupulu jala marlas roh ai nunga diucap de batal umna tu bangsoi imana perculu nunga diucap de batal umna tu bangsoi Tuhan telah menyingkirkan hukumnya yang jatuh atas mereka mana parjolo si halos ni rohani bangsoi nunga diucap jahuba uhumna laparanna dan jadi behumna nasida aturanna ikom uhumna nasida dan be jadi pasongon narapidana iya teh contohna hamu amang dota minang ayadong go disona teh aka SHT aka hamu aka pakar hukum baik di jaksa baik di kehakiman pengacara baik di kepolisian itu mulai tapatudus majo tongon narapidana rupani hamu kamang do taminang nunga sanga di debu ponis ikon di ponis mana sida ikon seumur hidup mah hukumna misalnya alai manang dia alani rupani apa Roma hakim mandok dan jadi umum nasida seumur hidup baliksa gabe bebas ton nasida mah totu ate
totu mabege berita nasongoni dak taga muso marulup-ulup manang marlas ni ruha narapidanai. Totu. Apalagi nunga di dabuna sida dohonon da ikon ditembak mati manang dihukum mati. Alai Roma hakim dak jadi ho dihukum mati. Diurangi dihukum gabe 5 tahun. Ba lemar-pulup may mana. Lamarlas ni roha mana sida. Songonima nuang didok tubang soy yang mangdot taminang. Lasma rohamuna ainunga diucap jahoba uhumna tuhamu. Patut ikut balas ni roha mahabang soy ubege beritai. Imana parjolo ubah didokon debata tu na sida. Marulupulup mahamu pang. Ainunga dakuhum behamu. Ngau paulua be, ngau usat be. Bamang ngamang usat ade. Napa dua onda mang dot deinang di bagasi Kristus. Buasa di dokod barolo-polo pamu malang marlas di roa mang. Ima napa dua ima ala nunga disiapon musuh nasida. Bayak kok kamu. Tuhan daki di dokon. Nunga ditebas segala musuhnya. Tuhan telah menebas segala musuh-musuh daripada mangsa Israel. Molo nunga didok disiapon berarti nunga di redep ate. Contoh nama nunga ditembaki sudah, nggak mati sudah kamu sunai, dibayas sudah musunai. Contohnya, adong gota di sok kamu sesuatu muna di Sumatera ima lah sawit, adong gota adong gota adong go lahamuna di Sumatera, di Sarana, di Jambi, di Pakabaru ate, akasawit ate. Molo mabuka lahas sawit kita mangdot taminang. Arti ikut jolo rabasot dia deh. Tak bau do akahau nadong dilahani. Baru pe ikut tasuas sawit. Soni do namang dot taminang. Nakini dokon direbes, diparedes. Di Paris nakini dokon. Songoni do nuang didok di bagasa terpukon. Akka musuh ni bangsoi nunga disiap pejauba. Nunga las di ruana sidan yan ala nunga dibebason sian uhumna alai ikon lobi lasma rohania sida aidang dohot olanna didokon diusat uhumnai. Nunga museng di pada disiapon akka musuhna. Nunga di pasisi debata. Akka musuhna lapatanna ama lapatanna kebebasan anggotong do terancam nyawa teh artinya disi berkeliaran musuh di luar nang siap menghabisi kita. Alani damang do dainang di bagasan Kristus namang yut na patoluhon na iko siolopota do siala sembang soy ima ala di tonga-tonga na sido do Jehovah. Ido di dokot tu hita diat pen na patuluon. Buasa iko marlas di roha hita, buasa iko marulup-ulup pita terlubobi ma di masa pandemi COVID sapulisyon. Terlubobi ma sonarion nunga romuseng virus na baru na marguar si Omicron. Si ade, si tante nunga parjolo, si nama ade, Omicron ade. Kalau buama museng pakilalata deh. Apa yang naburui ngaro, musa nga memburui na, lam semusi sama kita, buana mapoekan, buana masusuanan namian, buana makayan aku marsikola, ina masuk suku tu kita. Alani namang do denang di bagas Kristus dapat namang iyo musa ngidokon, ala di tonga-tonga na sida do Jehovah. Tuhan ada di antaramu, ni namang dokon, baik kita mak. Dilebuk dado di bata. Di tonga-tonga tado di bata. Ido di dokot dia 10 pitu. Ai Jehovah di batam do di tonga-tonga mi. Tuhan ada di antara mu ni mandok dia 10. Ditebay mu sing amang dot tamidang. Dang hola di tonga-tonga. Dang hola jong-jong di bata. Didok di si. Alaya may dok ko museng. Idok ulu balang sileo tua di ibana bayak kok kita. Ro ibana, ro tu tonga-tongata
Dileo si buat tua tu kita banyak ko batabu na ite. Apalagi songon iba te ngoloro tu jauh akahamu amang do taminang. Olaro pe hamu ngalas rohanami. Apalagi buat kamu si tua munai 16 roha itu teh. 16 roha. Itu dah. Aida kadung halak ngalas roha moloro tulang niba. Sipatannya moloro tulang kita rasa roha deh. Kepara dia mohon. Si atom malom-malomok kan. Itu teh tu tulang. Itu lah. Dia atom tulang-malom. Tapi termasak do. Para dia mohon, para dia non. Alai haroni tulangi diberi mak. Biar ngai buat peribadi. Terlas roha. Apalagi tikidul doli kan. Itu teh. Itu lah. Amu kena bosoi. Lasra mula molor tu lagi, apalagi buat periban mula. Apalagi kamu akan bur, mulai buat nak amang bur muda, periban muda. Las marah munai. Alani damang dok dainang di bagas Kristus. Itu nak kini dokon. Itabai museng hatorangan na Jehovah di tonga-tonga nasida. Songon ulu balang sila tua. Banyak kau maju. Songon ulu balang si buat Tuhan. Tuhan di antara mereka sebagai pahlawan yang memberi kemenangan. Dia datang bukan hanya sebagai datang. Dia hadir di tengah-tengah kita bukan hanya sebagai untuk hadir begitu, tetapi dia datang sebagai pahlawan di tengah-tengah kehidupan kita. Dan hola didampingi bang soyamang. Alai laos di leodo tua tunasida. Di leodo tua. Di leodo kemenangan kepada mereka. Alani damang dot dahinang si bagasan je Kristus si pata namba belobos rohadi hita nama nguluo ima nalaswadong do nganade itu teh odo mabelomos odo maben si pata lomos ni roha si pata di tonga-tonga ningguluon dangadong donganon nunga dok si tahunon nunga manau sak musuh donga peso adong itu teh lambua ma pakilalan lampocot ma pakilalan contohna israni teh marukil mehita marukil alai dang rotam akadong atap lau mama kuling hita buah ma pakilamuna lampocot imana kini doko kamu totu di situasi songoni boy do lam galeta hilala aidang tolap behita di hilala mangadobi sudah akan masai aidunga muba sian pos di roa molo adong dongan di labukta jala di dok museng udah kamu babir di labung dua unina masai teburu pakilalata ti amang do tamuinang ate molo dok dongan ate contohnya hadu ilalah hamu amang do tamuinang nang songonia kana poso bulung ketika kita menghadapi persoalan jangan takut, ada aku di sisimu indah. Ya doa teh ilalahamu inang di do amang tuamu. Tu gido lasoramu na. Tido. Nasong di hamu amang. Ya do idoko nida tuamu. Una kau mau biar amang. Anggo au isonin na. Ya do idoko akaina tuamu amang. Pasti do. Pasti. Alani damang do dainang di bagas Kristus. Masay tawuro pakilana ti amang do taminang. Lubang do mga pakilata. Mula dong madok songoli. Hita uju taso tergugot titang manang uju. Gudang aka hamolon tao dobi. Tung magogo. Tung songo dia pe gogo di musui. Nunga adong pos ni rohata. Ala adong dongan mangrupi. Lobi sianima nuang kehadiran Tuhani di tonga-tonga ni bangsoi nang di tonga-tonga ni nguluta nang pehita menghadapi pandemi COVID-19 nate tarlu bobi si omikronon nate si omon nate si omikronon arong do Jehovah bato tudang tagamu solas rohana sida Ido didokon molo tajaha di Romualu ayat tulbusada.
Anggo iba buah bibel tahe. Anggo hita buah bibel. Molo didok di Romualu ayat 31 alana aun ayat baluaku dona mang. Ahama dohonota. Molo debata do dongata ise alota. Ima ayat baluaku. Daku boto alana merdikan mungkin teraswati. Ala padita bapa lasi leon. Mungkin ala ni badalu do karena julati. Agak badalo otik. Otik do mang. Alai burjuna gudang. Otik do. Nanti amang do tahu minang. Molo debata do ngata. Siapa yang menjadi lawan kita? Tidak ada lagi. Alani namang do dainang namang iut musek si olopoto dia sida malang si halasan na bangsoi aladang idon na sida be hinamago bayako kita ma. Buasa di doko tu bangsoi marlas di roa. Buasa di doko debata tu bangsoi marlas marlopolo. Aladang idon ni bangsoi be hinamago. Engkau tidak akan takut kepada malapetaka. Bayako kita bahasa itu di sana. Jangan takut kepada malapetaka. Asing sian aka musuh gabi sia biaran nasida. Mungkin malapetaka manang hinamago mamuseng yang paling banakuton. Dosodo nata adopi nuaengon nate amang. Dosdo nata adopi nuaengon. Tung mabiar situ dulu hita alani sori mago kopi sapulusiono. Alania om mahir malapetaka dong. Apalagi ma didok songonakin hudok kami romuseng varian na baru. Ima varian si omikronon si omon bah lemabir meta alana nunga sanga jolas rohata deh ngasanga las rohata deh ngalampuli berengon perekonomian dohonon nunga karizo museng akayana kota na selelego mungkin nunga di PHK itu teh adong go sia tonga-tongata ane anak kota mananghita na dirumahkan alai sonari nunga mulai bangkit museng alai nung mebege adong ro museng si omikronon balam buhama museng pakilalata alai topu museng lomos rohata didok museng parian na baruon nunga lam jonok nunga ditemukan di Singapura bahama museng pakilalata ai jonok ke Singapura tu saudara deh jongok dok apalagi Singapura nama jual sepatu. Ya do iba marget tiki di kuliah isatar. Ibu tamu do toko Singapura di jalan ahon. Eta tu Singapura bo. Tu Singapura dia lo bo. Ni tu toko sepatuan do. Dak tu Singapuran ngon lo. Tu Singapura nyado ni on. Ngajono tu ngadong parena baru sama kroni di Singapura. Bo ama pakilata. Beh. Lagi hita sir kita tu Singapura. Itu teh jojo dah mau amang taminang teh pasti hea mau akan di Singapura biar kai itu teh itu dah ni biar dua kas status munabi ada orang tu Singapura ada orang tu Amerika ada orang tu son ini biar deh Allah ni amang dok dah inang cipata museng kita mandok buana mau buana mai terlubo bima nalau mamai setahun hari atu tubuh itu tahun di Natal tahun dak tagamu sumabir kita dak tahu tak kita alani dia mau amang do tawar musa rosial di bagasan Kristus alai trupuko paposor rohata do akamang do tawinang didok nakinison dang idot tabe hinamago alanya ala dongan itu ala didongani Tuhani do hita mangadopi salut ragam ni serimagui didongani Tuhani do dang dipasobu hita mang Omma amang do tang minang sada jaminan dihita. Omma sada garansi dihita manang nasogod dia pe gugu di sirumagoi. Bagaimanapun kekuatan malapetaka itu, tetapi Tuhan tetap hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Ada amin. Ale unang gabi suguro hamunati molodok sokoniti. Ragabe parjemita sokonan namang padita tabunon daw. Amang do taminang di bagas Kristus idolaki do. Omma sada garansi di hita manak sangod dia pe gogo di sarmagoy lau mangago nguluta didok nakin ay di tonga-tonga di debata di tonga-tonga ta do debata.
dilebuk dari mata. Jala ibana silu balangi membuat tua di hita. Alani damang dot dedang namang yut siolopota siala sota ima karena Tuhan akan bertindak terhadap segala penindas mereka. Tuhan akan menyelamatkan yang pincang, mengumpulkan yang terpancar dan akan membuat mereka yang mendapat malu menjadi kemujian, kenamaan di seluruh bumi. Ima didok di ayat 10 siai. Ujaha maju hitamang dot tabinang didok di ayat 9. Ida mak marlulu mau ditikina sesedai dopak sude akan na mga rupaho pamalubok kumaha halak na mekat jala papungoku halak na pinabeli jala bahenokku na sida gabe puji-pujian jala marbarita di salutano hauran na sida nasailaw. Mulu tabigi amang berita sokonon datung solas rohata dia. Datung sangat las rohata. Datung ni lah maruplop kita di jamat tasonario. Apalagi jamat tasonario. Pasti do hita marupolop. Malum sahita di palua hita sian akan nama jahita di papungu hita museng sian akan terpencar. Jala mulu tapi kiri aka amang do taminang akka olup-olup do las diruana pinasat ni tuatai tu bangsoi las ido. Berita las dirua tuhita di minggu Advent na patulunon. Lapatanna amang do taminang dang holat tu bangsoi di patupa debata doho do nang tuhita di bagasan partikyon. Molo di pamasa pe di pamasa debata pe molo di patupa debatape diujui tubang soi soni la soni do nang di patupa di bahan debata dihita di bagasan partikianon poso hatta mang dotamina. Bagaimana yang dilakukan oleh Allah kepada bangsa Israel, demikian juga yang dilakukan Allah kepada kehidupan kita pada saat ini. Sadana pasti nanaing dohonon tuhita sadarion akka amang dota minang nasongoni akka dongan saporsion di tongat tado di bata. Tuhan ada di antara kita. Alani iko patut do hita marlas ni rohino ini. Tarlu bobi di situasi nata adopi nuengon. Memang kita butuh seorang pendamping. Memang kita butuh pada saat ini seorang penyerta. Ada pendamping, ada yang selalu menyertai kita. Siapa itu? Yaitu Tuhan kita. Yaitu Yesus Kristus yang telah lahir 2000 tahun yang kemarin. Dia tetap menyertai kita Mang Dota Minang. Dia tidak pernah meninggalkan kita sedetik pun. Dia selalu menemani kita di dalam suka maupun duka. Alani iko boy dodohono tamang. Alani molo mulak kamu amang do tawinang songo dia penggolumuna. Nang pe songo na pojot akka paru kilon nama dodoni rohamuna. Donoku mamang do tawinang buah mabaritaon iko boy dodohono muna sian haposya muna. Immanuel, Tuhan berserta kita. Ada amang? Ada amin? Amin martang yang meta. Mulai temali Tuhan. Di hatam nahubegi hami dia palatikyon. Di paposodo rohanami di minggu Advent dapat tuluhnon. Ima manang songon dia pe nahualupi hami. Na sipata unggudang uborat di situasi akahamolon. Manang akaparu kilon nah wadopi hami di tonga-tonga ninggulu nami tarlubobi ma di zaman nami sonarion naikon boluson nami dope ima pasorion hinamago ni alani kopi saplusion tarlubobi ma di varian baru na ro dia palatikon alai Tuhan ima omikron. Nasi patama bay lomos rohanami tung tahutan nami.
alai di paposoro nami ali Tuhan, di dokokodo Tuhami, asa totok kami merulupolok. Asa totok kami marlas niro ala hua prosio kami dosongon hatam tubang soi ali Tuhan. Naung diusato aka humu tubang soi. Naung di pamateho ali Tuhan nasida sian aka busuna. Jala naung di pada ho nasida sian sori hinamago malapetaka. Ido ubain di Tokyo ko ale Tuhan nasida namaralas nirwa. Songrido nang hami. Di 2000 tahun nasal pun nunga di palua ho hami ale Tuhan sian sorop ni dosai. Imamarite nong roho tu portibion, nong tubuh tu portibion jala nong mate humoko pami dia pinarsilangi. Dunga di patari daw ko holong mi tuhami ganuk sasana. Nasi pata ali Tuhan na jumut do pikiran nami hubanga sok kami. Na jumut do ali Tuhan gogo nami hubanga sok kami. Ido si pata gabi maol hami marulupolop. Gabi maol hami marlas niro. Na tapi nunga jupang akka parsaulin di tonga-tonga ni ngulu nami. Lai maol lo alai Tuhan. Alais di Tokyo ko hami. So dia pe situasi nami. Iko boy dodonan nami. Immanuel doho. Tuhan beserta nami. Alani pos marwa nami alai Tuhan. Dina mulak kami non. Manobot di sude aka bagas nami. Manobot di sude aka ragam ni ulaun nami. Paposom mudo roha nami. Na ikon dongan omu hami. Jaladang hola di dongani ho. Rodo hale Tuhan nagabes ulu balang. Sibuah tua Tuhan. Sebagai pahlawan yang memberi kemenangan kepada kami. Sebagai debata alai Tuhan na mangapabuihon akan nula nami. Na mangaleon aka abul-abul. Na mangaleon aka semangat di tonga-tonga ni guluna. Alani upasa tamima salhudna ruas ni huriam HKBP Pasar Minggu alai Tuhan. Asahoma mangodihon. Jala todimi alai Tuhan mapargugui disudi aka ragam ni rumah tanggana. Ragam ni aka ulaonna. Ragam niya kapasawan na dan ragam niya kaparianakon na asiro hamalay Tuhan asaho mangalion hakahagugon dohot pos ni roha di na manguduti aka ngulung-nguluna sigandopari tarlu bobi ma di pangaredion ni diri nami iman dari lahu mamais tahun hari hatutubum dohot di na paimay-mahon harorom na paduahon ngali Tuhan asa totok kami para diri nami. Paledeso diri nami, payeso diri nami alai Tuhan. Asa di bagasan hies ni roha mahami mamestahon hatutubi. Dang hauranga kami alai Tuhan. Gabi boy kami marulupulup tarlu bobi ma di tonga-tonga ni uramangi. Mamestahon akka perayaan Natal di tonga-tonga ni urami. Pos marwa nami asa songon na di ni hatam alai Tuhan. Dang holan na majalo akka pasu-pasu hami alai ikon buido hami le Tuhan gabe sibuan berita sibuan las ni roha jala sibuan pasu-pasu hami di tonga-tonga ni ngulu nami manang di dia pi hami tarlu bobi ma di tonga-tonga ni huriamon atong moleate male Tuhan om matangiang do iling nami mahite tu anakmu Tuhan Yesus Kristus maratangnya kami Tuhan. Amin. Tauduti mamuseng marde meita siat bukede nomor 754 Laos tapasaha ma parbueni ulauta mahite piliata marde meita.
ayat dulu holak kamu perempuan maju mangedihon. Ayat obat kita bawa baju mangedihon. Om behau dingoluko, dingoluko, dingoluko dangona om behau dingoluko, toko dingoluko, mau liate golas di roha. Maringan nolong di Tuhan Dia, mau lihat malas di roha, maringan nolong di Tuhan Dia. Ayat 5 sedih mehita. Malas di roha doa di ngoluko, di ngoluko. Sadang tau lakon ring mahita jong-jong. Dingolukon golas tiroa doa, dingolukon totong diroako, mau liate golas tiroa, maringan nolong di Tuhan Dia, mau lihat golas di roha, maringan nolong di Tuhan Dia. Tatangnya koma piliata tuadupani debata martangyang mahita. Ali debata amanami na di bano gijang. Odo harwan ni salhut silaw leona dinggan do nasa ulibasa na maulitus. Upasa tabi masian na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihan not pati pulhon na rajamu di tonga-tonga ni uriam do di portibio. Buhay ma roh nami mahiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni sileleomi tuhami. Asalam girhami mandok mauliati tuho. Mahiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alay ama namin na di banugijang say pinarbadiya magwarmo. Say Roma harajaon mo say saut malomo ni ruham di banotongon son na di banugijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siya pari. Si sama dosa namin songong panesa namin lidungan nomor dosa tuhami. Unak kami tugion tu panghujunan palua mahami sian pangako.
Mulak mahamu di bagas sedame jalo hamuma pasu-pasu sia dewata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan dewata mahamu. Di sondakon Tuhan dewata mabohina tuamu jala asi marohana midamu. Di dopako Tuhan dewata mabohina tuamu jala di pasoma damena tu todi munabe. Amen.